y para poder recibir la guía la cual Dios nos quiere dar. Por eso, muy necesario el poder conectarnos a su palabra, al Evangelio, y de predicar el Evangelio a todas las naciones es el mandato que Dios nos ha dado. Por eso es necesario también recibir el alimento, el cual podemos compartir con otros, y de esa manera compartir entre muchos el Evangelio. Vamos a comenzar cantando esta mañana, vamos a cantar del himnario bautista, el himno 98. Himno 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. Que se sumerja en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. La gloria de su gran poder me gozo en ensalzar. Me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. La gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor, el pueblo del Señor, el pueblo del Señor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Es la fuente sin igual, la cual Jesucristo dio su vida por nosotros, y en la cual podemos lavar nuestros pecados por el amor que Él tuvo hacia nosotros. Por ese amor eterno, el cual nos dio, realmente podemos presentarnos con un corazón limpio ante nuestro Señor. Él derramó hasta la última gota de su sangre en esa fuente, y lavando nuestros pecados, haciéndonos justos, santos y perfectos para poder presentarnos ante nuestro Padre. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 474. Himno 474, He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Cristo nos ha dado una nueva vida por la cual estamos hoy en día en este lugar, para poder escuchar su palabra, el Evangelio y sus grandes maravillas, para poder avanzar con un corazón firme y decidido para poder seguir a nuestro Señor. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503, Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues morarán ya con él los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún dolor, y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Realmente en Jesucristo la salvación pudimos encontrar, solamente en Él y en su palabra podemos confiar de que Él hará todo y no nosotros. Nosotros solamente somos instrumento para llevar el Evangelio. Dios usa nuestras manos, nuestra boca, nuestros pies todo talento el cual Él nos ha dado para poder hacer su obra. Por eso es muy necesario el poder escuchar la palabra para poder transmitir el evangelio que Dios nos ha dado. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Buscad y se os dará. Pedid y se os dará también, dice, ¿no? La palabra es realmente verdadera. Donde busquemos, donde veamos, allí está nuestro Señor. Reconocerle en todo momento es muy importante para nuestro corazón. Por Jesucristo recibimos la salvación y por ese amor incondicional el cual tuvo hacia nosotros es que podemos presentarnos ante el Padre con un corazón limpio, con un corazón justo, santo y perfecto, por esa sangre preciosa la cual nuestro Señor derramó por nosotros. También así mandamos saludos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube. También escuchando la palabra, escuchando el evangelio, la palabra la cual llega hacia nosotros. También puedan compartir y mandar este mensaje hacia las personas que quieren recibir este evangelio. También aquellos que sintonizan mediante Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas con nosotros, también podemos escuchar la palabra de los siervos alrededor del mundo. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 409. Himno 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él salvó dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile a todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró. Pues sufrió el cruel castigo. Pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Oh, qué amigo nos es Cristo. Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Es la primera estrofa de este himno, el 409. Y realmente, buscando a nuestro Señor, Él dará solución a toda situación o problema que estemos afrontando. Porque Él nos hizo sus hijos mediante la sangre de Jesucristo. Él ve en nosotros a su Hijo mismo. Esa sangre justa, santa y perfecta que derramó por nosotros en la cruz. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno 477. Himno 477. Paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una dulce quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados. Paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar. Tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los En sus ondas de amor celestial, sin cesar yo medito en aquella ciudad, do el autor de la paz he de ver. Y en el himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es. En su paz tú podrás recibir. Paz, paz. Es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Buenos días, hermanos. Los himnos llegan siempre a nuestro corazón, son testimonios. También los himnos son testimonios de grandes cristianos, hermanos. Y esta mañana vamos a iniciar el servicio dominical esta mañana. Y para esto vamos a invitar al hermano Martín Quispe. Él nos va a dirigir en la oración, hermanos. Buen día, hermanos. Vamos a orar. Gracias, Señor. Te agradecemos por la vida que nos das. Te agradecemos, Señor, un día más de vida nos regalas, Señor. Y te agradecemos, Señor, esa salvación tan precioso, tan valioso nos has regalado, Señor. Y te agradecemos, Señor Jesús. Solamente tú puedes dirigir a tu pueblo, Señor. Bendito Padre, diríjanos nuestro ser, nuestro pensar, nuestros pies, nuestro caminar, Señor. Tú puedes guiar hacia la iglesia, Señor. Nosotros mismos nada somos, Señor. Te necesitamos a ti, Señor. Te necesitamos que tú dirijas a tu pueblo, Padre Santo. Señor, te agradecemos hoy día, un día especial, tu pueblo estamos reunidos y también, Señor, para iniciar, te suplicamos, Señor, tú mismo guía hoy día un día especial, Señor. Un pueblo santo, un pueblo realmente reunidos en este punto, Señor, realmente lavado con tu sangre precioso, lavado, justificado y santificado, Señor, por medio de esa cruz Calvario, tú llegaste, Señor, por medio de tu sangre somos lavados, Señor. Gracias, Señor. Tú mismo dirige a tu pueblo y también dirige a los siervos, también evangelistas, también hay situaciones en cada familia. Tú mismo guíanos, diríjanos, Señor. Uno mismo nada somos, Señor. Gracias, bendito Padre. Así te pedimos esta mañana, en tu nombre poderoso, Señor Jesús. Amén. Amén, hermanos. Esta mañana Dios va a guiar este culto dominical. También Dios trabaja de muchas formas, ¿no? Dios trabajó en el principio 7 días. en el cual séptimo día ha descansado de todas las obras que había hecho. No sabemos, ¿no?, en qué tiempo, porque para Dios un día es como 1000 años y 1000 años como un día. O sea, a veces no pueden entender ni los científicos, ¿no? Ellos tratan de miles de años se ha formado esta tierra, así piensan, ¿no?, según la historia. Esta mañana vamos a invitar a la hermana Sion Mamani. Ella nos va a compartir su testimonio. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Bueno, el día de hoy yo quería agradecer a Dios, ¿no? En este tiempo me permitió tener un cargo dentro de la iglesia, que es ser maestra de niños. Bueno, la verdad para mí era muy difícil por ser maestra de niños, porque primero yo miraba a los niños y decía: "No, no van a escuchar", porque para mí tienen mucha energía, ¿no? Y empiezan a corretear y no escuchan, entonces yo dije: "No, esto va a ser muy difícil", así. Pero cuando ya empezaba a dar los ensayos, yo veía como que mi vista era muy mala. Los niños sí escuchan, porque ellos no saben. Si, digamos, les enseñas algo, entonces, como ellos no saben, eso nomás van a escuchar. Y no es, digamos, como los jóvenes o los secundarias, que como ya saben algo, entonces con eso se quieren quedar. Sino los niños, como no saben, sí o sí tienen que escuchar, ¿no? Entonces, por esa parte yo podía ver que mi vista estaba muy mal, ¿no? Porque incluso cuando me decían sobre actividad de niños o algo que tenga que ver con los niños, yo no quería ser partícipe para nada, porque a mí me daban mucho miedo los niños. Pero estando ahora, he visto como que es muy diferente. Es como, para mí, me gustó bastante. Y aunque sí venía mucha dificultad, empezábamos a pelear con el maestro, como que no nos entendíamos. Y también respecto a las actividades, respecto a los niños, entonces, como al principio siempre fue muy difícil. Pero como yo tampoco no sabía cómo ser maestra, yo pedía guía, porque tampoco sabía, digamos, en primero empezar a enseñar, porque no sabía cómo tenía que comenzar, cómo tenía que hablarles, así. Entonces, también le hablaba a la evangelista, que ella también era maestra de niños allá de danza. Y ella decía como que tienen mucha energía, entonces por esa razón les mandaba a jugar así. Y cuando ya se cansaban, fácilmente podían escuchar. Y yo escuchando eso ponía como dinámicas, ¿no?, dentro del grupo de danza para que puedan aprender a escuchar. Porque también a través del grupo de danza llegó una familia, dos niñas nuevas son, totalmente nuevas, que no conocen la iglesia, así. Pero por estar dentro del grupo de danza, sus papás vinieron a la actividad que hubo del Día de la Madre. Y bueno, a mí me ponía muy feliz, ¿no? Porque a través de sus hijas, ellas llegaban. Por eso en primera parte quería invitar, ¿no? Si tienen niños, que puedan venir al grupo de danza, porque también es muy importante. En este tiempo, Dios permite que sus niños estén aquí, que estén en la iglesia, ¿no? También agradezco, ¿no?, que mi vida pueda estar dentro de la iglesia, porque cuando yo me empecé a conectar fue cuando totalmente mi vida estaba para mí fracasada, ¿no? Cuando Dios me encontró, totalmente yo estaba mal. Y tampoco sabía yo que estaba mal, sino simplemente yo pensaba que podía hacer las cosas, pero en el momento que yo fracasé fue cuando volví a la iglesia, ¿no? Y aunque sí es difícil, ¿no?, aprender muchas cosas. Para mí es completamente algo nuevo ser maestra de danza. Por esa razón pido guía, porque yo no sé. Y para guiar a los niños tienes que aprender muchas cosas, ¿no? Pero también agradezco mucho, ¿no?, a mis padres, agradezco a Dios, porque me permite estar dentro de la iglesia. Porque mi camino está, si está junto con Dios, sí o sí va a avanzar, ¿no? Pero si, digamos, otra vez tomo mi razón, entonces totalmente veo que mi vida puede fracasar fácilmente. Y también les pido, ¿no?, oración por el grupo de danza de niños y también por el grupo de danza de jóvenes, ¿no? Este tiempo estamos preparando para un concurso que va a ser a nivel nacional. Y, bueno, la meta de nosotros obviamente es ganar, pero sí o sí queremos que nosotros queremos Yo les pido oración por el corazón de los jóvenes, más que todo, ¿no? Porque a veces nuestro corazón se va simplemente en ganar, así. Pero esa no es la función, el corazón que tenemos que tener. Les pido oración para que no solo veamos simplemente el ganar, sino el poder abrir más los corazones, para que conozcan a IYF y puedan incluirse nuevos jóvenes. A través de la feria que está habiendo, hoy es el último día de la feria de las universidades, cuando yo iba a explicar, digamos, a los nuevos e iba a invitarles, se sentían muy, muy interesados, ¿no? Por ser voluntario, así, ser voluntariados, así. Y, pero cuando estaban los voluntarios nuevos, entre ellos a veces hablaban como que hay del grupo de danza ahí, se inscribieron, pero hablaban como que, no, cuando yo iba al grupo de danza yo me sentía muy, muy, muy aislada, así. Y yo me podía dar cuenta que, digamos, los jóvenes que estábamos, totalmente no hablábamos con los nuevos, sino simplemente estábamos ahí entre los grupitos, ¿no? Y, pero por esa razón yo me pude dar cuenta. El día de ayer venía una nueva y le empezamos a hablar también un poco, pero esa, por lo que pasó, entonces como que un poco se cerró su corazón. Y bueno, yo me podía dar cuenta de que nosotros tenemos que abrir corazón, no cerrar corazones. Por esa razón, para este concurso están igual nuevos. Por eso pido oración para que podamos unir el grupo de danza, el mismo corazón y presentar la danza. Y si no ganamos o ganamos, está bien, no importa, pero ese sería el punto que yo quisiera, más que todo con los nuevos, ¿no? Y eso quería agradecer. Muchas gracias. Gracias, hermana. Y así los jóvenes van avanzando, ¿no? Conforme a la palabra. También en la fundación tenemos el IYF, y ese tiempo también se está realizando la expoferia y ellos también están experimentando allá ese que tenemos, ¿no? Desafío, cambio y unión. Entonces, a través, se puede ver ellos como también desafían todo, pueden dar su corazón para participar en estas actividades. Esta mañana también tenemos una presentación, es el Canto Esperanza, ustedes ya le conocen. Ellos van a interpretar el himno Mi Refugio y Bueno es Alabarte. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. en mi soledad. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Mas tu gracia fue mayor, me llenó tu amor. Refugio a mi vida eres tú, seguro andaré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Tu regreso esperaré y por siempre fiel a ti seré. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser, Jesús. Eres la esperanza de vivir, porque tú eres vida en mi ser, Jesús. Eres la esperanza de vivir. Alejarme ya no puedo más, lejos de tu amor no viviré, porque tú eres vida en mi ser, Jesús. Eres la esperanza de vivir, Jesús. Porque tú eres vida en mi ser, Jesús. Eres la esperanza de vivir. es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. En ti yo vivir, en tus manos está mi existir. Creo en ti, solo en ti, que tu amor se refleje en mí. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Escuchamos al canto Esperanza y también podemos ver que ellos transmiten a través de la alabanza un mensaje, ese mensaje del evangelio también, ¿no? Para fortalecer nuestro espíritu. Esta mañana también vamos a tener otra presentación. Es el coro Nueva Alegría. Ellos van a interpretar dos himnos: Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y Oh, qué amigo nos es Cristo. Vamos a recibir con un fuerte aplauso al coro Nueva Alegría, hermanos. Gracias al coro Nueva Alegría, a través de este himno, dice, ¿no? Oh, qué amigo nos es Cristo. Y solo en Él confío yo, sí. Y podemos ver también ese tiempo, ¿no? Durante este tiempo, las actividades de la iglesia, con respecto a la IUIF, estábamos también participando en esta feria, ¿no? Entonces, aunque nosotros no notamos, pero Dios trabaja de muchas maneras. En el principio nos dieron un stand así, pero luego el encargado vio que habíamos llevado muchas cosas ahí, pero tuvimos que volver casi una parte, volver a llevar a la iglesia, pero así él vio esa dificultad, ¿no? Pero justamente al frente de nosotros había un stand de Rusia. En sí ese lugar era casi pura embajadas, había de Alemania, México, y también Corea con nosotros, como embajada de Corea, así nos tomaron, ¿no? Pero así viendo esa dificultad, el encargado entonces nos dijo: "Al año les vamos a dar doble", así, a que expandan, que tiene muchas cosas así, pero al final, el primer día solamente estuvo la embajada de Rusia, ¿no? Y se fue. Entonces nos dio esa parte más. Al final tuvimos dos stands así para poder promocionar todo lo que es IUIF. Así trabajó Dios también, ¿no? Y vamos a ver un resumen de esta expoferia. Ese tiempo los voluntarios apoyaron bastante allá. Todos estaban contentos. También Dios le cubrió muchas dificultades también que hay siempre en cualquier evento, hermanos. Vamos a ver ese video resumen de la expoferia. Es el resumen de la Expoferia. Apoyemos siempre a los jóvenes, hermanos. Y esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro siervo, pastor Andrés Lim. Él nos compartirá la palabra en esta mañana. Sí, buenos días, hermanas y hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a buscar el libro de San Juan. Si usted tiene la Biblia, el libro de San Juan, capítulo 8, desde el versículo 31. Voy a leer, hermanos. Ya todos se encontraron, hermanos. San Juan, ¿no? El libro de San Juan, el Nuevo Testamento. Nuevo Testamento. Sí. Y todos se encontraron, voy a leer. Ya encontraron, voy a leer, hermanos. San Juan capítulo 8, 31. Dijo entonces Jesús a los judíos que habían creído en él: "Si vosotros permaneciereis en mi palabra, seréis verdaderamente mis discípulos. Si conoceréis la verdad, y la verdad os hará libres". Le respondieron: "Linaje de Abraham somos, y jamás hemos sido esclavo de nadie. ¿Cómo dices tú: 'Seréis libres'?". Jesús les respondió: "De cierto, de cierto os digo, que todo aquel que hace pecado, esclavo es del pecado. Y el esclavo no queda en la casa para siempre, el Hijo sí queda para siempre. Así que si el Hijo os libertare, seréis verdaderamente libres. Sé que sois descendiente de Abraham, pero procuráis matarme porque mi palabra no halla cabida en vosotros. Yo hablo lo que he visto cerca del Padre, y vosotros hacéis lo que habéis oído cerca de vuestro padre". Respondieron y le dijeron: "Nuestro padre es Abraham". Jesús les dijo: "Si fueseis hijo de Abraham, las obras de Abraham haréis. Pero ahora procuráis Ukkhaxa, jumanakaxa munapxitasmawa. Nayasti Diosatwa jutta, ukatrakwa akankaraktxa. Janiwa nayaxa munañaxäti jutktxa, jan ukasti Diosaw nayaruxa jithanitu. Jumanakasti janiw arunakaxa ist'añ munapktati, ukatwa jumanakax jan amuyapktati kuntixa sapksma ukxa. Jumanakan awkinakamax supayawa, jumanakaxa supayankapxtawa, kunatix jupaxa munki ukwa lurapxaraktaxa. Supayasti qalltatpacha jaqi jiwiriwa, janiwa kunapachas jupaxa chiqa parlkiti, jupaxa k'aritap laykuxa kunapachatix k'ari. Ukat judionaka parlaski tukuñapkama. Wali jach'awa aka qillqataxa. Taqpacha versonak liyt'ktanxa, ukaxa parlt'asipkiwa Tatit Jesusampi, judionakampiw parlakipasipkäna. Jupar iyawsapkatayna, uka judionakasti Jesusax sänwa, jumanakatix chiqpacha sayt'apta, kuntix sapksma ukhamarjama ukkhaxa, nayaxa chiqpacha discipulonakawa tukuptaxa. Kunakasta judionakataynasa, judiunkirinakaxa yatipxiw Tatitun arunakapa. Tatiturus uñt'apxarakiwa. Cuando Diosaxa yatchisaya, judionakarux kamsataynasa, iyawsapxataynati, juparuw iyawsapxa. Cuando jupanakaxa, Jesucristoxa arunaka, Diosan arunaka parlapxänti, jupanakax uka arur iyawsapxänti, kunarus jupanakax iyawsapxatayna. Khitirus iyawsapxi judionakaxa, ukhamt liyt'apta. Tatit Jesusaxa judionakampi parlakipi. Judionakax kuns iyawsapxixa, juparuki, kuns sañch muni. Jupa pachpakiwa iyawsasipxi. Cuando judionakax Tatitun arup uñt'apkchisa, kuns jupanakax iyawsapxi. Jupanak pachpakiw iyawsasipxäna, amtäwinakaparu. Jupanakampiw parlakipaskäna Tatit Jesús. 31, 32, 33. Hasta capítulo 8 tukuñkama. Jumanakaxa jikxatapxasma wali suma amuyt'aña. Versículo 32 sanxa. Uñt'apxarakïtawa, kunatixa chiqäki ukxa, uka chiqa kankañasti qhispiyata sarnaqasiña churapxarakïtam siwa. Jumanakax chiqa sarnaqañ uñt'apxät sixaya, uka chiqa sarnaqañaxa, jumaruxa antutapxätamwa libre. Jumanakax uñt'apxätawa chiqan jakaña, ukawa jumaruxa libre tukuyapxätam. Ukat judionak ist'asaxa, versículo 33, ukanxa jupanakasti sapxarakïnwa, nanakaxa Abraham wawanakapäptwa, janiw kunapachasa esclavöpkti, kunjamsa jumaxa arsta qhispiyatapxätawa sasa. Jupanakax Diosaruxa uñt'awiwa, ukat uk iyawsapxarakiw Tatitun arunakapxa. Pero janiw judionakax Tatit Jesusa parlxaykän, judionakax janiw kunsa amuyt'apkän, janirakiw iyawsapkänsa. Jupanak pachpaxa janiw suma entiendesipkänti. Ukat Jesusax kamsataynas judionakaruxa. Jumanakax uñt'kasaxa, chiqa uñt'kasaxa. Jumanakax qhispiyatapxätawa sixaya. Jupax sapxänwa, jupanakaxa sapxarakïn, nanakax Abraham wawanakapäptwa sänwa. Jumanakax esclavöptawa sänwa. Judionakasti janiw nanakax esclavöpkti sänwa. Jumanakax amuyt'apxasmati, uka arust'äwinakxa, amuyt'aptati. Tatit Jesusax ist'asaxa, janiw jumanakax esclavöpktati. Uka 34 ukhanxa. Jesusasti ukxarux sänwa, qhanakwa sapsma, taqi jucha luririnakaxa, juchan esclavopäpxiwa sasina. Kuntix juchax lurkixa, uk jumanaka luraptaxa. Jumanakax esclavöptawa sänwa. Jupanakax judiöpxänwa. Juchax lurapxänti janicha. Jumanakax jucha luriri jaqinakäptawa. Janiw chiqa arsupktati sänwa. Judionak ukist'asa, janiw nanakaxa esclavopkti sänwa. Mayjaxaya. Jumanakatix chiq uñt'apxasma ukkhaxa. Ukatxa yaqha kawinkapxätawa. Judionakaxa ist'asaxa, janiwa p'iqiparux mantañ puedkänti, janiw ist'añch puedipkänti, munapkänti. Juk'amp juk'amp leysusaxa suma amuyt'apxätaxa. Ukatxa Jesusaxa wal suma chiqa uka yatichänxa. Jesustasti ukharux sänwa, qhanaku sapsma, taqi jucha luririnakaxa juchan esclavopxiwa siwa. Janiw nax juch lurañ munkti siwa, pero juchx luriwa. Aka amparaxa, aka amparaxax amparaxawa. Jumanakan amparamat aka amparaxa, janiwa, nayan amparaxawa. Nayaxa aka amparaxanx dueñopätwa. Nayaxa kuntix munki uk luraspa amparaxax. Q'apthapiña, ukatxa amparayätataxa, ukxa luraraki, aka mä tasa munixa aptawa, uskux uskuraki ukaxa, nayaxa dueñopäta aka amparana. Jumanakax dueño, aka coras, nayax kunti munkta uk lurirista amparaxampi. Yaqhip jaqinakaxa. Nayaxa Cusco markaru visit'anta, mä arumawa nar jak'acht'asitu. Nayax maestrot mä iglesiana. Nayax presidentetwa universitarionkirinakaru sasa. Wal jach'atansa, wal nan arunakax ist'asaxa, jak'acht'asiw. Nayax jan walt'añanitwa, sasaw situ. Nayaxa presidentetwa universitarionakat. Naxa iglesianxa maestro de la Biblia ukhamatwa, jovenanakan maestropätwa. Arumax utaxar sarxt ukaxa, cuartoxar mant ukax ist'antantu punku, computadora jaqt'ayast. Ukatxa pornografía uñch'ukta. Paqar arumaw uk uñch'ukta. Juch lurta sasaw si. Nayax mä maestrurakit yatichtwa. Arumaw jan walïkiti. Amparaxa uk apnaq. Justukiw ukarux sarxi. Niya ukatxa amparaxa janiw munkiti tijañxa. Uka amparax khitis dueñopaxa. Uka jovenaya. Ukat ist'it amparax janiw istkiti. Janiw jupax uñtañ munkiti, uka pornografía uñtañ munkiti. Khitis uka amparax esclavowa uka amparax. Ukaxa esclavo muni. Ukxa lurayi. Khitinakati juch lurkixa esclavopxiwa siwa. Ukat maynix siwa janina esclavoktsi. Jumaxa juch lurtati esclavotawa siwa. Jani, ukatxa judionakax sapxänwa, janinaka esclavokti sapxänwa. Jichhax amuyt'aptati, Tatit Jesús arsu. Jumax esclavoptawa, juchaniptawa. Jani jumanakaxa, nanakax juchanipti sapxänwa jupanakax. Ukat 36 ukhan. Ukhamaxa, yuqatixa qhispiyasiña churapstamxa, chiqpachansa qhispiyatawa sarnaqapxätaxa. Kunapachatixa yuqar jikxatapkta, Diosan wawapar jikxatapkta uka Jesucristoruxa, uka wawa, Diosan wawapax Jesucristo jumanakarux qhispiyapxäta, qhispiyat sarnaqapxañamata. Tatit Jesusaw parlaski, jumanakax yatiqapxasma chiqaw uka. Jumanakax qhanak chiqaw uka uñjapxam, ukatxa qhanan sarnaqapxataxa. Ukatxa, jani juch lurxäti si maynixa, juchxa luraskakiwa. Ukatxa, jumanakaxa, esclavoptawa, ukat ukham jan wal lurasipktaxa. Sitix chiqpachapin Diosan wawapäxapta ukaxa, jumanakaxa qhispiyatäxapstaxa, janiw lurxaptat jan walinakxa. Ukatxa maynix siwa, janinax ukham sarnaqañ munkti siwa. Janina ukham jan walin sarnaqañ munkti, sapxiwa. Ukat qhispiyita, nayax ukat mistaniñ munta. Natak jani walikit uka jakañaxa sapxiwa. Llakisiñawa. Maynit yatki ukaxa, ukataw mistaniñapa. Tatit Jesusaxa ukhamarakiwa, judionak taypita parlasaxa, uñjaptaxaya, Tatit Jesusax kuns munixa, kunsa munixa, ukat apsuñ muni Tatituxa, jupax librispa, jupaxa qhispiyat jakasispa, ukham muni. Judionakax kunas jan walik jupatakixa. Judionakax kunsa mayjt'asipxixa. Kunasa. Judionakax janiw nanakax esclavokti sapxiwa. Uka 31 ukhan sixa, ukhanxa yatichistuwa. Juparusti iyawsapxatayna uka judionakaxa Jesusan sänwa. Jumanakatix chiqpacha sayt'apxäta kuntix sapksma ukhamarjam ukkhaxa, nayax chiqpach discipulonakaxawa tukupxäta sänwa. Judionakaxa janiw Tatit Jesusan arupar iyawsapkänti, jupapachpakiwa iyawsasipxänxa. Uka parlaski aka versiculonxa. Jumanakat ist'apxäta. Diosan yuqapaxa qhispiyaniwa siwa. Ist'apxänti judionakax janicha. Jupan arupakwa ist'apxänxa judionakaxa. Nayaxa yattwa jumanakaxa Abraham wawanakapäpxatama, ukampis jumanakaxa jiwayaña munapxista, arunakax jan katuqapxatam layku, sänwa. Ukat kamsis Tatit Jesusax parlxayaskixa judionakaruxa. Jumanakax chiqpachaxa Abraham wawanakapäpxtawa. Ukampis jumanakaxa jiwayañ munapxistaxa, sänwa. Ukham qillqataxaya, kunatsa jiwayañ munapxistaxa, arunakax jan katuqatam layku, sänwa. Janiw arux ist'añ munapktati, sän. Ukat narux jiwayañ munapxistaxa, sän. Judionak Tatituru Jesusar jiwayañ munapxti jichhaxa. Uka 38, 37 kamaxa. Jichhax jumanakax naru jiwayañ munapxistax, sänwa. Janiw jumanakar aruxax mantkiti. Ukat judionakaxa munapxit jiwayañxa. Jiwayañ munapxiti. Akan qillqatati. Qillqatan arsuskiti. Wali, amuyt'añjamaxaya. Judionakax jiwayañ munapxiti, jichhaxa. Parlaskiw. Jumanakax jiwayañ munapxsmaw sasipkiti. Jichhax jumax naru jiwayañ munapkistawa. Kunsa parlasipkiwa. Janiw jupanakax amuyt'añ puydipkänti, nax janiw esclavokti sasaw sapxäna. Kunats jumax esclavo sapxista, nixa amuyt'añ puydkänti. Judionakax kamsänsa, nayarux jiwayañ munasipkistaxa. Ukham sasaw arxayaskän Jesusax judionakar. Judionakaxa inasan jan arsupkchiti jiwayañataki, pero Tatit Jesusax yatxän, jupax kuntï jupanaka lup'ipkän ukxa. A ver, 59 liyt'apxañäncha. Jikxataptati. Jumanakax liyt'apxasmati. Uk ist'asinxa, Jesusaxa qalampiwa k'upjaña munapxäna. Ukampis jupaxa imantasisina templota mistsuwayxäna. Jupanak taypit pasasinsti sarawayxarakïnwa. Judionakax kuns lurasipkänxa, uk ist'asin Jesusaru qalampi k'upjañ munapxänta, jiwañ munapxät. Jupax parlanwa 38 ukana, 37 ukana. Nax yattu jumanakaxa Abraham wawanakapapxätama, ukampisa jumanakaxa jiwayañ munapxistaxa, arunakax jan katuqapxatam layku. Kunatsa Tatit Jesusax parpachän esclavoptaw sasa, jumanakaxa Abrahaman saraqiripaptaw saptawa. Nax supayana wawanakapaptawa sasa, ukham kuns parli sapxänwa. Ukhamaxa, jumax nanakarux, nayaxa yattu jumanakax Abraham wawanakapaptawa, ukampisa jumanakax jiwayañ munapxistaxa, arunakax jan katuqapxatam layku, sasa. 59 ukan ukar mantasinxa, uk ist'asinxa, Jesusaruxa qalampiwa k'upjaña munapxäna, ukampis jupaxa, jupanak taypit, jupaxa imantasisina templot mistsuwayxäna, jupanak taypit pasasina sarawayxarakïna. Ukhama Jesusampi parlatapxatatxa, jupanakax colerkipasipxänwa, ukatawa qalampi k'upjañ munapxäna. Jesusaruxa qalampi k'upjañ munapxäna. Ukat Jesusax uñt'asaxa mistsuwayxänwa. Ukham jumanakampi parlt'añ munaptxa. May kutix Argentina marka visitawayta. Mä retiro utjäna. Janir parlkasaxa, utjiw mä uñacht'äwinak. Ukhama uñacht'äwinaka danzapxän, cantapxän, jall ukhama. Mä grupo de cantantenakaxa, cancionanak ist'apxa. Narux chuymax nuqtayta. Nayrïri uru sasa, sañ munin. Canto de Esperanza, uka kipkakïn uka grupox, charango, zampoña, quena, guitarra, ukham kipkaki. Uk ist'asaxa, nax Bolivia kipkakiraksa, sayätwa. Kunapach ist'kt, narux chuymax ch'allxtaytu ist'kt uka tukirinak ukhax. Ukat foto apsayasiñ munapxän, nayax expositor ukhamayätu. Jumampi foto apst'asiñän sasa. Ukatxa, cancionanakap ist'asaxa nayax wali sumapuni ch'allxtaytan chuymax. Jani kunapkts nanakaxa sänwa. Mayni trabajipxän uka pachpan bolivianonakapxarakitaynawa, pero Argentinan qamapxäna. Ukatxa mä urux anthapt'änwa, kawkïr pastoratix Argentina pastor ukax, ukham ist'asaxa, ukat jupanakax tantacht'asipxänwa. Janiw suma jupanakax. Presentacionax wali sum kantt'äna, ukat qhipatxa jani sum kantxapxänti. Jani kunapktsa. Jupanakasti walt'asiru, jupanakax apnaqasipxäna. Kunjam sumanakax ukxa sum. Chirbax. Nanakax solo que ist'aptwa siervon arupa ukat kantapta. Jani kunapkti nanakax sapxänwa. Kuns jupanakax ist'apxataynax. Siervo pastor Gabriel Kim, jupa parlxayirita, wal sum ist'iritana, jupax sum yatix jupax Tatitun arunakapx. Janiw mä cantantekiti. Jupaxa secundarian kan pastor Gabriel Kim ukaxa, jupaxa mä grupo, jupaxa tocañ tuqitxa, músicanak tuqitxa yatïnwa. Ukat juk'ampxa, pastor Gabriel jupaxa yatiwa arunaka. Cantantepas, negociantepas, grupopas kunasa, jupaxa kunjamas chuymapan iyawsañapax ukhamrak katuqaspaxa. Diosax kuns muni. Kunjamsa uka gruporux bendecispa uka jilaruxa. Tatitux uñt'iwa sapa maynina chuymapa. Kunsa jupax yaticht'a. Jani tiemponïkänti, negocionït, trabajonït, mä ch'amawa ukham. Kunapachatixa siervoxa parlasinxa, jupaxa wali sum uk imat, pastorax sataynawa, akham siwa, pastoraxa, ukham arsux, ukham amthapisïna, ukatxa apanukxañ munäna, jan walt'añaw utjän jakawipan, ukat jupax janiw tocañ munxänti, pero pastorax parlxayatän ukaxa, jupanakaxa amuythapisipxän. Diosaxa wakt'ayataynawa, punkunak sist'arataynawa. Sapa mayniw mä institutor mantapxatayna, juk'amp yatiqañataki, cantañataki, tocañataki, Diosax trabajiwa. Ukatxa, Diosax yaticht'añ muni. Jupanakax yatiqasaxa, ukaxa grupo 9, 10, ki ukaxa. Ukatxa jilanakax uk ist'asa kamsapxänsa. Retiro Nacionalan Argentinanxa. Uka discotecjam amuyatatxa, taqipiniw t'aqllisipxän, wali kusisitapxänwa, amparanakampis aytapxän, jall ukham. Utjarakïnwa reunión de ministros, ukax mä urux purinitayna. Paqaraw jupanakax tocapxän. Taqiw kusisita jach'añchapxän Tatituru. Yaqhipax t'aqllisipxäna. Chuymaruwa puriskän uka alabanzanakaxa. Jupanakaxa jisk'ar tukt'asawa, iglesiar ist'asawa, pastorar ist'asa, jupanakax juk'ampi sartapxänxa. Trabajo, negociopa, janiw jutañ munapkänti. Iglesiar uñtasa, Diosar uñt'asa, Diosax jupanakarux machiq ch'am churäna. Uka pachparakiw aka alwatanxa liyt'atanxaya. Tatit Jesusampi, judionakampixa parlakipapxataynaxa. Judionaka. Kunakast judionakansa. Jupanakakiwa, ya, jupanakaxa amuyunakaparuw alkatapxänaka judionakaxa. Utanakamar sarsaxa, vueltat liyt'apxam. 39 ukamaxa, jumanak jikxatapxätawa. Tatit Jesusax yatichiy munaskakiwa. Jupanakaxa esclavotxa mistsunipxaspa uk munänxa Jesusaxa. Ukatxa jupanak jakapxaspa iyawsañ tuqita. 31, 59 ukamaxa, uka qhipa, qhipa versículo, jupanak pachpak iyawsasipkänxa, janiwa arunakxa iyawsapkänti. Janipiniw chuymaparux mä arus mantkänti. Sigue parlaski, parlaski. Kun jumanaka uñt'apxätawa, jumanakaruxa, Chiqpach sarnaqañxa uñt'apxatawa. Nanakax janiw esclavopkti, nanakax Abrahanat saraqiriptwa sapxänwa. Abraham uñt'tati, jumaxa narux jiwayañ munaskistaxa, kunaratus jiwayaxistarsa, jumanaka lup'isipktaxa. Janiw chuymanakaparux mantkänti judionakaruxa. Kunapachatix nax secundariankaskayät ukaxa, jumanak kipkarakiwa. Kunjamsa jumanakax puriptax akawjaruxa, jilïr jilaxaxa, 90 jila maraw nayata. Ukatxa, awkixjamaw uka jilïrixa. Jilïri awkixawa, jilïr jilaxawa, ukaxa uñt'atän evangelioxa. Evangelio uñt'asaxa, jilaxaxa, wal sum ist'atayna. Kunapachatixa ist'atän ukaxa, awkixaru parlxayän, taykaxaru parlxayän, sullka jilanakaparu parlxayäna arunaka. Jilïr jilaxaxa, qhispiyasiñ katuqi, jakaskänwa Seúl markana, sapaki. Mä familian utapan jakän jupaxa. Jilïr jilaxaxa, jupaxa estudiañ munäna. Nanakaxa suxta jila sullkäptu. Como suxta jila sullkatxa, jupa sapakiw munän estudiaña. Ukatxa, secundariatxa, notap apanïna Seúl markaru. Jan nanakax munapxät yäqapkayät. Ukatxa, awkixampinaxa, hasta achunak achuyapxirista, yapuchapxirista, nanakax munapxayäta. Jilaxax secundariat graduwt'asaxa, wali, wali sum yatiqataynax, notanakapax wali sumänwa. Colegpachata. Wali sumapunïnwa notanakapax. Universidadnax mantañ munta sän. Ukatxa, awkixax uñjasaxa, ukat juma mantätax jilanakamast kunjamas mantani, sasaw ch'iyanuqaraqäna. Ni ukat mantkiti. Ukatxa yaqha kastat jupax estudia. Jupax wal munän estudiañ. Janiw awkixax apoykänti, janiw yanapt'känti. Ukat uka colegion Gabriel Kin, jupaxa katuqatayna, qhispiyasiñ katuq. Kunapach qhispiyasiñ katuqkatan ukkhax. Kuns qhispiyasiñ katuqaptaxa, kuns jumanakax munaptaxa, kunasa, kuns jumanakax munaptaxa. Jumanakax wali qullqiniñ munapta. Awkixaxa, taykaxasa, familiaxasa. Evangelio arunak ist'apxaspa uk munaptax, ¿no? Ukatxa jilaxax wal oratayna. Ukaxa Seúl markan jakaskäna. Ukat awkixas taykaxasa camponkasipkänwa. Agriculturat jupanakax trabajipxäna. Awkixas taykaxasa. Kunjamsa jiwasaxa Corea marka, Seúl markarux sarsnax, ukanakx amthapta nayaxa. Mä milagrun nanakatakixa. Ukataw nanakax ukaru markar sarawayxapta. Ukatxa, jilïr jilaxaxa, narux wal parlxayitan, kunas narux wal parlxaypachitana. Andrés, jutam sitänwa. Iglesiaru, iglesiaru jutam sita. Camponkayat kunjams ukax jutaspa wali jaya markächixay. Capital Seúl markar puripta ukkhaxa, jan ukat jayitäkisa iglesiasa, pachpa ciudadankapstxay, ukat nanakar wal jariyapxitänxa. Jariytänwa sarañän iglesiaru sas. Jutam iglesiaru, nax sullkhamaxa, nayax yaw sasa jupar ist'ayäta. Jilaxasti wal nayruxa sarañän sarït'itan. Ukatxa, sabadoxa estudiantenakaw tantachasipxi, jutamay sasaw sirit, ukat ya sasaw nax saririta. Janiw nax munkayätti, pero jupan satakiw nax sarirït. Mä semana tukuyax kuns jil lurapxi estudiantenakax. Amigonakampi anatapxi. Nayaxa amigonakxampiwa, ukat nayaxta anat'iriw sarirït amigonakxa. Amigonakxam sat, pero jilïr jilaqat jutam. Jutam sasaw siri. Iglesiar. Ukanarux wal trámite nan munirikti. Jilïr jilaqa coleraschinxay, sarakipuni sasaw sirit. Sapa sabadowa microtsa o trenatxa sarirïtwa uka iglesiarux. Ukaxa reunión de jóvenes utjäna, ukaru purt'irït Bibliaru. Iglesiar purisaxa. Ukaxa San Mateo capítulo 5, liyt'apxañän, ischjama. Ukat yaqhipax wali sum yatipxän. Ukat jikxatapxiw. Ukat ukham liyt'apxam mayni, mayni. Nax inakiw jani jikxatay puedirikti. Walja, walja. Jani narux importkitanti. Jupanakaxa yaticht'apkarakitanti, uñacht'apkitanti. Ukat nax ukham thaqhaskiri. Nayar purinxänwa liyt'añaxatak janiw jikxatkayätti. Wal nayax mayjt'asiyätxa. Génesis kawkhankis nax liyt'irit, Éxodos kawkhankis, ratuk thaqtañatakiw nax yatiqayätxa. Ukham sábado purisaxa nax ist'ayät, ist'ayät, kuns ist'apachayätxa. Tatit Jesucriston qhispiy arunakap ist'apxayätxa. Kunars jutatayn Tatit Jesusax aka uraqiru, kunats cruzan jiwatayna. Jani kuns entiendkayät ni yatkayätti. Nax ist'akiyät. Biblia, San Mateo, San Marco, Lucas, San Juan, ukham. Ukhama, ukanxa, Tatit Jesusax akar jutataynawa, jiwasan juchanakasa apawayxi. Jani, nayaxa Diosan wawapätwa, ukham saw yatichän, ukat nayax yatiqayäta. Mä uruxa, tiempo pasakiptasaxa, maestronakaxa, akakama jupax yatiqi, Diosana arunakapawa. Taqi kuna kuntix siski ukaxa, Diosan arunakapawa. Inti amuyt'atati jisa amuyt'atwa sänwa. Jumax juchaniyät, nayax juchanipunistu. Wali juchanakanïtwa sayätwa. Jisk'atpacha. Jumax juchanïtati, jis juchanït, chiq yatim. Kawkharu sarätax jiwasma ukhax. Jumax infiernoru sarätax. Nax wali juchanipunïtwa. Kunjamatsa nax mantkirista. Alaxpacharu nax mantañ munta sayätwa. Ukataw, uka yatichirixa, uka yatichirix nanakarux ukhan akhan saw yaticht'apxitan. Tatit Jesucriston jiwäwipata. Aka uraqiru jutatayna aka Diosan yuqapawa, janiw jupax juchanikiti, kunats jiwpacha. Kunats jiwatayna, juchanakas layku. Jiwasaw jiwañasäna. Diosar iyawsasaxa, jupaxa jiwañar uskusitayna. Diosax jiwasarux wal munistu. mä ofrendjam jupax luqtasiwayi cruzana. Walt'at waynanakaw jutapxänxa sábado y domingo jupanakax congregasiri. Kunats nayax ukan jikxatasiyätxa. Nayax naru jilaxakiwa, wal jawsasin irpitänxa. Nax ukatak sarayätxa. Nayax janiw munkayäti. Ukat jupax jutamischixay sas, ukat saraskirïtxa. Uka reunión de estudiantenakan jikxatasiyät. 17 o 18 años, ukhaniyät nayaxa. Casa de retiro utjänxa, mä jawiraw jalaskäna. Ukatxa, mä campin ukham sarapxayät, uka arunanakax utjachasipxayätxa, carpanaka, ukat ukanaw qamarapxäta. 14 mara. Naru jilaxaxa invititäna. 17, 15, 16, 17, 18 años, ukankxayätxa. Walja marawa, reunión de estudiante, ukankaskakiyät, seminariona, taqikuna p'iqinqän, ukax jutani, uka parlani, uk parlitan khayax, ukham q'al yatxayät nayax. Juchanitati, jisa sayät nayax. Juchayanix kawksari, infiernosan, jumasarat janiw, janiw sayät. Juchanitat jis ukhampiniskiw sayät. Ukham wali jaya maranak sarasaw. Ukat qawqha kutis ist'pachayätxa. Walja kutiw nax ist'ayätxa. 18 añonikayät ukkhaxa, mä retiro utjäna, uk ist'asinxa. Yatichirix wali suma nanakarux amuyt'ayapxitäna. Bibliax ukat jiwatän, akat jiwatayna, jall ukham sa yatichapxitu. Ukatxa, janir jiwkasax kamsis Jesucristox. Ukat phuqhatäxiwa, saxa arsunxa kamsañs munixa, maestro juk'amp sum yatxayätxa. Ukat ist'tati, amuyt'atati. Janiw juchanïkti. Kunats jumax jan juchanïkti. Jesucristox q'al pichhuwaxatäna, q'umachiwaxapxitut juchanakxa. Mayskt'am. Juma k'arista uka juchat janich, juchati. Ukatxa, juch lurta, ukat juchanitat, jis juchanitat. Juchanak q'al q'umacht'awaxista, jani utjxati sasas. Ukat ukax k'arista, juchanitat janich, juchanïtwa. Janipini jumax yatiqktati sasaw narux yatichaskakita. Ist'asaxa, chuymaxanx, janiw chuymaxarux mantkänti arunakax. Ukatxa, juchaniya, maldito ukaxa sayät nayax. Janiw ukx amuyt'añ puedkayäti. Ukham amuyaptati, jumanaka ukhamäpxarakiyätati. Ukat jilaxa jutam, kawkhanks jutam sas. Ni Biblia yatkayät suma. Janiw thaqtañch puedkarakiyäti, kawkhankis Bibliaxa, libroxa ukanaksa. Kunats nayarux munitu sasa ukanak wal lup'iyät naxa. 18 añonixayät ukkhaxa. Taqikun ist'asaxa. Arum tuqiruxa. Janiw uk chuymaxarux mantkänti. Nayaxa, naxa justotwa, libretwa, janiw juchanïkti, uk janiw puedkayäti aceptañxa. Tatit Jesús cruzan jiwataynaxa, ukhakamaxa, Ukhakamaxa, Tatitu cruzan jiwatän, ukhakamax iyawsayätwa. Jichhax juch lurxta ukaxa, juchararätsxarakiyätwa. Ukham ist'asaxa, uka arumaxa. Alaxpach uñtasax walt'at warawaranakxa utjixa. Uka warawaranak uñch'ukisaxa. Qawqha warawaranaksa utji, jakt'apxasmati, sasaw sistxa nayaxa. Kunjam sikt'irista ukataq. Ukataq, a ver, jakt'amchas, chinarux puristut, janiw juk'amp puedxayäti. Ukat sarakituwa. Khitis uka estrella lurpacha. Khiti lurchi, sayät nayaxa. Biblia khitis qillqi, sasaw sit. Diosaw qillqatayna, sasaw sist. Uka warawaranak jan jakt'kayarakisa, ukatxa llijt'arakisa, uka warawaraxa. Ukat lliji, wal llijt'ixa, ukat jupax warawaraw sas. Ukaxa alaxpacha markanxa, wal k'ajixa nicha. Phaxsixa, ukat phaxsixa qhant'arakixaya. Janiw phaxsixa qhant'kiti. Jani estrellakiti ukax, luz, lupitak qhant'ix, lupiw qhant'ixa, intiw qhant'ixa phaxsiru, ukatak jupax qhant'ix. Alaxpachanxa estrellax walt'ataxaya, amuyt'apxamcha, alaxpachanxa. Ukhamaw nar jiskt'itäna. Janiwa uka warawaranakax alaq uskutäkiti. Diosaw uskutayna warawaranakxa. Tatit Jesucristo aka uraqiruxa khithanitayna. Juchanakasxa p'amp'achistaniwa, may kutiki wiñayataki. Ukham, ukham parlasipkayätxa. Ukham ist'asaxa, uka aruxa. Chuymaxarux mantawayxi, ukatxa iyawsawayxta. Diosaxa taqi kun luraspax, kunats juchax jan naru q'umachkitaspax. Ukharuway, naxay uk ist'asaxa, iyawsawayta, qhispiyasiñ suma katuqawaytxa. Abraham Lincoln uñt'aptati, Estados Unidos presidentïnwa, janix jichhax nayra. Abraham Lincoln, ukaxa mamitapaxa cristianataynawa. Yuqapaxa cristianaspa sasaw uk siritayna. Ukax iyawsaspa Diosaru sasaw munan taykapax. Ukham yuqapar parlxayas, parlxayas janistkiti. Ukatxa taykapax lup'itayna, kunjamsa wawaxax iyawsaspa Diosaru sasa. Janiw ist'añ munkänti yuqapaxa. Ukat mä urux lup'itayna taykapax. Patiopana, jardinapana lup'itayna. Ukat wal jupax semillanak yapucht'ataynax, ayruntatayna. Ukatxa yuqapana Abraham Lincoln sasawa uskutayna uka yapuchasax, uka alinakarux, uka quqitanakarux, ukatxa wali suma panqar sunitayna. Ukatxa Abraham Lincoln ukan sutipaw ukax panqart'ataynax. Wali suma taqi kasta panqaranaka. Aka, mira, wali sumas aka panqaranakax mamá sasaw art'atayna. Sutix kipakiraksa Abraham sasaw säna. Chiqasa, mayjarakisa. Janiw nax nayax jan amuyasir jaqïkti, sutix kipax janiw na mistkaspati. Naturalaw ukax mistani sasaw säna. Janiw na ukax chiqäkiti. Janiw sutixaxa ukarux ukham panqaranakaxa, ukham achkaspat jan jumax lurkta, janiw nax lurkti sän. Ukat ukhama uñsti. Ukatxa iyawstat, janiw iyawskanti yuqaxa. Ukatxa taykax mayamp yatichi. Jani jumax iyawskaraktaxa. May yaqhaxay lurpachaxa. Taykapax sati aka uraqinxa, jiwas pachpachaxa. Uka panqarat juk'ampiw sutipax uñstana. Ukat khitis lurataynax, Diosaw uka panqaranak luri. Ukax uraqpachan luririwa. Ukatxa, uka yuqapaxa, uka Abraham ukaxa, iyawsänwa. Amuyt'atänawa. Ukatxa qhispiyasiñ katuqxatayna. Janiw kunasa ukhamakïkitix. Mä arumax ukham uñjasaxa, walja kuti ist'ata, arunakaxa mantitan narux chuymaxarux janiwa. Mä uruxa, warawaranak uñch'ukisawa. Ukataq warawaranak lurax jan juchanakax q'umachkitaspasti, sasa, kuna ist'ktanxa, ukataw nayaruxa chuymar mantitänxa. Kunsañchi munixa, kunapachat nar ist'ituxa, Andrés, juchanïtati, juchanïtat janich. Janiw juchanïkti sasaw arsxtxa. Chakuchapi, nayax, jumaxa, qhispiyasiñ katuqxtax sitan. Jani juchanïxtat. Ukat qhispiyataxasin vueltat juch lurtati, janicha, sasa. Ukat qhispiyasiñ katuqasaxa. Juchanïtat janicha sasaw ist'itänxa. Jumanakar, jumax lunthatasisa, k'arisisa, jan juchanïxta, juchanïtat janicha. Jani juchanïxtanti, jani. Tatitu Cristo jiwawayki ukaxa, janiw pasata ukakit jichha, jutkani ukanakampachat q'al perdonawayxistux, q'umacht'awayxistux. San Juan qillt'asaxa, Tatit Jesucristo jiwatan mä Cordero uñtat ukaxa, Cordero, Diosan Corderopaxa, mä jiwasaxa aka uraqpachan jaqinakan juchap apaqawaytaynaxa. Jupaxa taqi mayniruwa q'umacht'awayxatanaxa. Tatitun arunakap ist'asaxa, ist'asaxa, ukatxa mantiwa chuymaru, ukatxa iyawsarakiwa, nayax nayrax lup'iyatwa, ukaxa nayra juchanakak q'umachawayxistux, ukat jichhaxa, janiw nayax jichhat uksaruxa k'arisqxät, ni kun jan walinak lurqxät, ukatxa ukham ukham sarkasaxa, ukatxa lurxarakiyätu. Ukat jan walinak lurasaxa, ukat janipiniw walt'kayäti. Ukatxa Biblianxa may sarakix, yaqha saraki. Taqi juchanakas q'umacht'awayxistuxa, jan mayampitaki, wiñayatakipiniw juchas p'amp'achawayxataynax, ukham qillqatan arsux, ukham ist'aptati. Ist'asaxa, chiqasa, nayaxa, ukaxa pantjasipxiwa. Nayax kuntix sistxa, ukaxa pantjatäxiwa. Kawkïris chiqaxa. Jesucristo arsuski, Diosaw parlaski, arunak tuqi, Biblia. Ukaw chiqaxa, kawkïr qillqatatix arsuxa, ukxa nax katuqawa, chiqawka, nayax katuqasax, nax qhispiyatätu, uka qhipatxa, jichhaxa, nax awisax pantjastwa, nax awisax juchar tinktwa, pero ukampacha perdonawayxitux, q'umachawayxituxa. Gracias, Dios pagara, Dios Awki, qullan suma Jesucristo, Dios pagara, nax qhispiyatäxtwa, wiñayans wiñayapataki. Andresat, pastor Andresat parlaski, janiwa, Diosaw ukxa parlaski. Aka alwatanxa, Tatit Jesusampi, judionakampixa, parlakipapxänwa, ist'aptaxaya, kunsa parlakipapxänxa. San Juan capítulo 8:31, ukanxa, juparuxa, juparu iyawsapkayäta uka judionakaxa Jesusanxa sänwa, jumanakax chiqpacha sayt'apxäta, kunatix sapksma ukhamarjama, ukxa nayana chiqpacha discipulonakawa tukupxäta, säna. Kunapachatixa arunak ist'apxänixa, ukaxa alaxpacha Cristona yatiñapx katuqapxani, ukatxa ukat arunak jan katuqapki ukaxa, jan imki ukaxa, maysaruk apanukxi. Judionakan chuymanakapan janiw utjkänti, chhaqatänwa. Khitisa Diosax ukxa. Pero jupanakasti wali yatir yatiripxänwa. Janiw Diosax jupampïkaspati. Juparu iyawsapkatayna uka judionakaxa, Jesusaxa sänwa, jumanakatixa chiqpacha sayt'apxäta kuntix sapksma ukhamarjama, ukkhaxa nayan chiqpacha discipulonakapawa tukxapxäta sänwa. Khititix jan iyawski ukaxa discipulospati, jaya jaqïkaspas ukhamakiwa. Jani uñt'apkiti. Diosax, judionakax Diosat parlapxi. Judionakax Diosat parlapxi, pero jani sum yatipkiti. 31 liyt'asaxa, 32, 3, ukham Jesusaxa, juparuxa yatichaski. Chuymaxa, chuymapar imapxaspa arunaka. Ukatxa ukan qampan, ukhamamp, uka arunakamp sarnaqapxarakim sa. Ukat jupanakax sapxänwa, jupanakasti sapxarakïnwa, nanakaxa Abraham wawanakapäptwa, janiwa kunapachasa esclavöpkti, kunjamsa jumaxa arsta qhispiyatäxapxätawa sasaxa. 37-nxa siwa. Tatitu parlkarakiki. 39 ukapachparaki. Tatit Jesusa 41-sti parlaskakiwa. Jupanakaxa sapxarakïnwa. Nanakaxa awkixaxa Abrahamawa. Jesusasti jupanakarux sänwa, jumanakatixa chiqpachansa Abrahamaw wawanakapäpxasmaxa, lurapxasmawa, kuntix jupaxa lurkäna uka. Kunatix Diosaxa nayaru yatichkitu ukarakwa jumanakaruxa sapsma, jumanakasti uk satäpxaraktawa, jiwayañ munapxaraktaxa. Abrahamasti janiwa kunapachas ukham lurkänti. Jumanakaxa awkinakamana luräwinakapwa luraptaxa. Jupanakasti sapxarakiwa. Nanakax janiwa yaqhata wawanakäpkti. Q'axat wawanakäpkti. Mä sapa awkinikïpta ukatsti. Diosawa Jesús, Diosawa. Jesusasti jupanakarux sänwa. Chiqpachans Dios awkimawa. Ukaxa, jumanakax munapxistawa, nayasti Diosatwa jutta. Munapxitasmawa, nayasti Diosat jutta, ukatwa akankarakta. Janiw nayaxa munañaxäk jutkti, jan ukasti Diosaw nayaruxa khithanitu. Judionakaxa Tatituruxa Ist'apxän Tatit Jesusarux, jani mä arux, mä ars katuqapkän, ist'apkänsa, judionakaxa. Kunapachas jupanakax katuqapxani, iyawsapxarakin ukkhaxa. Kuna kastatapasa, ukat jupanakax sichina librïnixa. Jichhakamaxa, parlkas parlkasaxa, Tatitun arunakapx iyawsapxit janicha. Janit iyawsapki, iyawsapxich. Ist'apxasmati? Ist'apxtati? Kunats jan jupanakax munapki? Jupanakax Abrahamnat saraqiripta wawanakapäpta sapxiwa. Uka, chiqas ukax chiqapuniskiwa. Kunats narux chiq jiway munapxista? Kunapachatix Tatit Jesusax parlki ukax janipini mä arus mantkänti chuymanakaparuxa. Janiw imapkarakïnsa, ukataw parlänx Tatit Jesusax. 44nxa sarakipi, jumanakan awkinakamaxa supayawa, jumanakasti supayankapxtawa, kunatix jupaxa munki ukwa lurapxaraktaxa, supayaxa qalltatpacha jaqi jiwayiriwa, janiwa kunapachas jupaxa chiqa parlkiti, jupaxa k'aritap laykuxa kunapachatix k'arinaka parlki ukkhaxa, jupatakwa parli. K'aritap laykusti ukhamarak k'arina awkipätapa laykuraki. Kax wali ch'amaw aka judionakan awkipax khitisa. Khitisa judionakan awkipax. Jupanakax Abrahamnat saraqirinakapxiw. Ukat jupaxa Abraham awkixax sapxiw. Jupanakax kuns kut parlaskix. Kut Jesucristox supayaw jumanxa awkimaxa, supayaruw iyawsasipktaxa sasaw säna. Jumanakaxa, uka supayaruw ist'asipktaxa, ukaw awkimaxa sän. Judionakaxa uk ist'asax. Ukhamax diablon wawapäti sasaw sapxän. Supayan wawapäsaxa, jan walik thakäxa. Ukat nax supayan wawapästaxa, janiw ukankañ munkti nax yanapt'itaya, yanapt'it sapxaspanxa, ist'aspant janich. Jupanakax kun sapxänsa. Kuna supaya. Jumaw supayätax sapxänwa. Tatit Jesusax kunsa arsuxa. 48nxa. Judionakaw ukharux sarakïnwa. Chiqakwa sasipksmaxa. Jumaxa samaritanütawa. Ukhamaraki ñanqha ajayunirakïtawa sasa. Judionakax kunsa arsuskänxa. Jumax samaritanütawa. Gentil, q'añu ukhamätawa. Jumax supayanïtaw jumaxa. Tatit Jesusarukiw sisxapxän judionakaxa. Jumanakax kunjams uñjaptaxa. Tatit Jesús, supayati Tatit Jesusaxa. Janiw ukax walikiti, askïkiti. Ukat yaqhipanakax jilanakax jiskt'apxitu. Jiskt'axa, nax parlxayt, parlxayt, jani entiendipkiti, jani chuymanakapar mantkiti, jani mantkiti. Diosan chuymap ist'am, arunakap ist'am satax jisa, ist'asktwa jisa, jisa, ukhampachakiskiw. Supayaw awkimax k'ariwa. Judionakaxa, uktix iyawsaspaxa, Tatitux ukham siw Jesusax sapxaspänxa, kuns lurax kunjams yanapt'it saspänxa, janiw ukham jakañ munkti, kuns lurax Tatit Jesús saspänxa, nax ist'äwa saspänxa. Arunak ist'asax Jesusatxa, juparukiwa. Juma pachpapiniw supayasktaxa, sasaw sänxa. Kuns parlaskta, suma kuchapi supayätaxa, sän janiw jupanakax ist'añ munapkänti. Ukhamaw jilanakax ist'iw iglesian, jumanakax ist'aptaxa arunakxa. Janiw jumanakax inas sum ist'apkstati Diosana chuymapxa. Kunapachatixa Diosan chuymap ist'an ukhaxa, janiw arunakax mantkiti. Ukat kun sapxis jupanakaxa, kun sapxisa, judionakipa kuns arsupxixa. Nayax kamirak esclavoyasti, nax libritwa sapxiwa. Nax walikisktwa, pastor walikisktwa sapxiwa. Supayaru jumax arktasktaxa, supayan munañap lurasktaxa, supayaw irnaqani. Juma pastor demoniotax sakisxapxi. Juma kuchapi demoniotaxa, supayätaxa, janiw mä yattat jakäwixa. Janiw nayax arux parlkti, qillqat nax arsusta. Janiw juma lup'iwmirak arktasta, janiw Diosar arktati siwa. Jumax supayätaw, jupanakakisxapxi. Además, jupax jani akankirikiti, Corea markankiriwa, jupax ukham parlaskix, ukham sapxi. Parlaskakiwa, mayampi, mayampi. Judionakax kunjams ist'apxixa, jani amuyt'apkiti, jumax demoniota, jumakiw supayampitax sakiw. 59-nxa liyt'atanxaya. Kunjams jupanakax tukuyarux liyt'apxañäni. Jikxataptati. Uk ist'asinxa, Jesusaruxa qalampiwa k'upjaña munapxäna. Ukampis jupaxa imantasinxa templota mistsuwayxäna. Jupanak taypita pasasinsti sarawayxarakïnwa. Judionakax Diosar ist'apkï ukanakaxa. Kuns jupanakaxa amuyt'xapxänxa. Kunsa amtapxän. Janiw Jesusax yatichkitut walx sasaw sapxän. Jupaxa t'unjañ munitu sasaw sapxäna. Ukatxa qalampiwa k'upjaña Tatit Jesusaruxa jiway munapxäna. Judionakamp Jesusampi ukharuki tukuyxapxäna. Jichhaxa walja jaqinakaw iglesiaru purt'anixa, ukat purinisaxa. Ukat kawkha iglesiansa Biblia parlixa, ukatxa yatichäwxay, yaticht'ixa, Bibliat parlasaxa, liyt'asaxa, Diosankiwa uk yatichi, arunakxa qhanañchi. Kunapachatix arunak ist'apxi, judionak kipkakiw tukt'apxi. Jupanak pachpachakiw yatiñaparakiw alkatapxi. Kunapachatixa, ukatxa culto tukuyxiw kuna chuymanisa, wali jiwaki, wali suman arunakax. Ukat sarxipansti, ni mä aru jan qhiparawakit chuymanakapanxa. Diacononakampi parlt'ata. Amén, amén, ya, jall ukhama. Ukat tukuyi, janiw chuymapan utjkiti. Janiw mayas utjkiti. Munañaparukiwa luri. Pastoraxa sapxituwa, ministronakaxa waljanipxayätxa mä patakat jila. Pastorax siwa. Taqiw may walja jaqinakaw katuqapxiw qhispiyasiñ. Khitirus irpkithanini sasaw suyapxi. Khitiru. Walja mä patak jilawa. Janiw utjkiti. Taqiw mayix. Evangeliox yatichiñaw wakt'i sasa. Janiw utjkiti, khitiris kunasan utjix. Wist'asaxa, taqi kun taksu, jupax amuyuparuki luri. Mä tiempox walikiskiw ukatxa, jan walt'aña utji, ch'amawa, akatxa tijt'awaxiwa, janiw khitis istkiti siwa. Kunasan walikixa, jani sum istkiti, ist'iwa, pero janiw yäqkiti. Chhaqataxiw uka aruxa. Ist'aptaxa isha alwataxa. 31, San Juan capítulo 8, 31 parlawaytanxa, 59 kama. Ukana wal yatichistu. Jumanakax wal liyt'apxät, yatiqapxät, ukaw jakani chuymamanxa. Akhakamawa, chiqa arunakxa uñjatawayta. Tukt'ayxañäni oracionampi. Padre Santo, aka alwataxa suma arunakam ist'apta, judionakampi parlatayna. Wal kutiwa Tatit Jesusaxa amuyt'ay munäna, mayamp, mayamp jupanakar parlxayäna. Judionakasti janiwa munapkänti suma ist'aña. Arunaksti uñt'apxänwa. Pero janiw uka Tatitun Jesusapax jupan chuymapar mantkänti. Jupanakaxa apanukupxänwa. Judionakaxa ukataw jupanakakiw wali yatiñan tukt'apxäna. Janiw mä arusa qhiparkänti jupan chuymanakapanxa. Ukatxa 59 ukhanxa, jupanakax colerataxa, wali colerataxa, janiw puedxapxänti juk'amp ist'añxa, qalanak irthapisisaxa, Tatit Jesusar uk'upjañ munapxäna. Ukatxa, walja ukham ist'asaxa, nanakax jakapxarakta. Iglesiankasa, ist'kasaxa, nanakarux irptapxitu, ukanakas walja maranak, chuymaxansa uka pachparaki, iyawspachasa, nanakan amuyunakxaruki alkatapta, Tatay. Chuymanakxas uka pachparaki judionakipkaraki tukt'apta. Colerasipta, jan walt'anak utji, parlapta, iglesia contra sayt'apta, pastoranak contra sayt'apta, Dios contra parlapta. Chay alwataxa, nanakaxa arrepientisipxäwa, ukatsti sumar tukt'ayapxita, yanapt'apxita, uka qullan arunakamp sum yatiqañataki, amthapisisa. Diosax sataynawa. Tatitun arupax akham siwa. Iglesiax nanakar yatichapxitu. Pastoranakax yaticht'apxitu. Uka akpalix jall ukhamanak amthapt'asipxit, yanapt'apxit, Tatitu. Nax uka arunakax ch'amanchitpan, amuyt'ayitpan, Tatitu. Nax mayar tukt'apxirist taqinimpis. Diosax bendecipxitaniw nanakaru. Aka iglesia La Paz ukanxa, alasiptawa mä iglesia. Wal nanakax munapta. Nanakaxa iyawsaptwa. Diosaw churitana. Ukham Tatitun arunaka pist'asaxa, siervos ist'asaxa, mayar tukt'asas juk'amp jiltapxäxa. Tatitu waxt'aw churapxitan. Ukat nanakaxa, Jesucriston sutipxaruwa, Dios pagarapxsma. Amén.